Vazar Bravenica, Veljanovski Blagoviće, Stojkovski Dimitar, Gerovski Dejan, Valevski Danijel, Jandrijevski Danijel, Ristovski Toni, Mihajlovski Bojan, Jovanovski Siniša, Simovski Mario, Nikolovski Perica, Mađarski Bojan, Grozdanovski Božidar, Bogdanovski Nenad, Digorijevski Bojan, Semir Ismaili. Netka, Varsova predstavlja. Varsova da je tuga spremna. Nema protivnici. I Milivoj Veselinović. Što si ti na klubu? Milivoj Veselinović. Što si na klubu? Ivoja. Kante ima Siniša Jovanovski vidi se ovdje imam ova mikrofonom, ali ne bi kamerite vidjeti. Sike, Osik, mikrofonom, ovdje. Pa ti kada možda vidam ovdje tebe nema višta. Tako, Asti, što je ono? Ja direktno moram da dojem koji će početi. Gol da pa. Elići. Sedi se jednom bezom. Moram da ti izborimo, a? Da ne budem tamo... Pa će vidjeti. Opštinska, ali koliko je tamo? Ekipom? A ja vidim se da ih savadi. Ali da ne zato? Faul Bojan. Veze, brži od lopte. Bravo. Sve što je u futbolskoj pravilu,
Ko će si istrčati puno prije. Ne, na priliku će primi to. Bravo, bravo. Bravo. Ima igre interesno. Vidiš? Šutni ga, šutni, šut! Šutni! Prvi odpad koji se nalazi treba što mu udobno. Ne, dovoljno me ovo što Van der Sare.
igra još jednaš nazad. Сега се игра уште еднаш два пати назад, таман свите се префрлят на нивна половина. Добре, добре. Браво. Bravo! Bravo, bravo, deca! Ante ritme. Не тргна на време, бе. Уште кој му побара треба да затвора према центар. Сега е добро. Ава. На почеток дека има добра шанса.
to isto čudni igrači. Ja, za odmor. Idi Timo! Bravo! Kaj može be ova da napraviš? Ajde, stvarno beše dete na centar šut. Dete to ideš, on ne go gleda. Vidi дека нема Абер да му даде. Bravo! Bravo! Toto utjepa deteto, be toto. Utjepa deteto da mu ima be. I tu će vlezeš u igralište. U teren! Jedan. Brzo. A? Pet kada? Brzo, ama samo na zuru. Ranije od sebe komšana i mene preključi. Bravo. Ajde, povleči me pse. Ne dovoljno, mnogo se da razgovorim. Daj me kašta da vola jedan zapad. Evo ovo vola još.
Fudbal gledam. Vardar prvenstvo. Stavi ga ve. Jako postiče se čuje. Работай да дигаш нещо, не фигуре се места. Да. Не, 0-0 се за сега. Ajde, slušaj. Daj da prepišem. Надо що правити. Що ми не робимо? І? Дай жити все. Буде ігралище. Футбол. Да, бе, спасибо, да, спасибо. Ставляй, полінчене. Zastavljaju topkane, zastavljaju. Люди зачистили. Ай, ай. Sad čovjek koji beše, vikaše, ne se lijepi da ga opće mu odrlješ. Došli ne, ali. Što ti se rekao? Bravo! Ajde, to smo. Jedan put. Bravo. A nište ga gledaš. Dobro dopke. A krivo dojde, znači ti dajem stol čupa, ovakva topka na sve. Evo igralice gore su cijeli. Stojeći, nema. Si igraš, što ne kaže, ali će dođe krivo će dođe. Ova ne. Odi. Ne, ova ne. Čim digna beše, pobrzan čipa. Ne sam gledao da mu nije, ostaje
Ovi otpad da mu pušteš. Znači, to daj si da mu ne divete kola da dom. Pa pika, pa da divete. Ajde, dođi. Otvori u srede tati. Šta kažeš novčarima, sudija? Gol. Bravo. Bravo, ova dete. Vezme gol. Si znao tačno na sebe. Evet, to. Ništa, stiga dete. Offside. Digni me! Offside, metro i više, bar soba gleda ovdje. Srpke dživara. Ile, ja tamo, u offside. Ile, kaj ti je? Tukaj. Ti veš što si tamo, kaj ti je? Posle, na polovreme. Održiš brace? Na polovreme. Održiš brace? Da, na polovreme. Nemoj okušati crno. Ajde, Vladoče. Dobar je. Da se ja... Ostali. Pak nazad isto. Vleči ih. Čičo, daj da mi nam to pokazati. Uba? Da kuham nije Pepsi? A? Pavan. Kuba topka si najavljen. A? Da ti dam cigar? Sigurno? Samo ja prošao što će igra. Pa nije mogu. Pozdravite se. 600... Čekaj da može da mi da Montaža. Kad čekaj da bude, ja ti... Cijela doma cijena njima. Nastavnik u gol, nastavnik. To naloži bio. I u agresivno. Vake
šutneš je negdje. Promaži penal. Se dešava, bi promašila vrni futbaler. Promašil penal, ja ne znam. Stare, penal negdje promašuje. Od struga. Gdje biješ? Švedsko, right? Ej, što pravi me? Ono što ove tukale. Da se vrata se nazad. Ej, Tanjiva je. Glumci u teatru. Dragan čovjek. mi tem. Samo se strneš i na toj nekde za valu. Sedremo da vladi nema na ona, igra. Da ne ja vratim. Nebe nema. Ja nikam se mjesto za nama. Kada negdje u pola, gdje? Napravili izlikom. Pasi čizde. Ovale za tken ne znam. Srednji za najslabiji. To najviše trče. Sredina, rabotnik crno. Ja, ajde cila. Dobrete se. Kako ti pođe sumorec dok mi glaši u centru? Dobro imaš. Dobro igre imaš velike šanse. Ovo je devetka. Da spuka. Prvo sam pravi. Liga to je ramen teren. Otpino, ajde, meče, ajde, meče, ajde, meče. Švartija me jedne, švartija me da mu se sve... Zaustaviš što tvoje, Seljo mora da obodriš. Želbate možnostite se različite. Želbata mu beže pred noga. Želbata mu beže da mu padne pred noga. I Dimitar, bej! Dimitar! Da. Lepija! Bra. Tvoj, Andro. Ajde, ajde, ajde! Ovo mene me nervira. Ne, okej, sudi tu. Neka me slušaš što. Nema zemlju i Grozdanovski u Boštu. Dosadno doma. To je pravi, što tiče ove. Što to čak a, to je... Ljeci prekinija, brate.
kaj se? Sreći, ovdje se šutao. Ajde, Dimo! Ideš! Faul bez sudija! Faul imaš! Dragan, ajde, zemlju, Dragan. O, Dragan. A što smo Za mene gusti. Nema. Daj me dva gusti vam. Urek za delo? Ajde, doktore. Ajde, doktore. Ajde, traktorče dođa kopine. Ajde, trpi stranu djela! Ajde! Ajde, doktore. Nema me, ajde, Solenko ne igra? Sljedećem 10 možeš da? Doj si me, Bog, ti me glasno dede. Aj si mi Dragan! Doživio ponovo. Nevnija? Nečas. Sam se Čave me vidio Korneta, Upravo je Čiplja, što niko ne vrta, to ide tamo, ono niko. Ale Dimo igra, Dimo igra! Dimo igra! A, jesi ti odiš? Go umre, da me go umre. Bez veze sve, šut.
Zašto? Uvijek igraju tamo. Pa cijelo vrijeme isto. Spasio, dvajte. Su Dragana vidi tamo, dogovorite se. Siko? Da ne stida? To je bilo. To je nevideno. Očiko, kaj si dosegel? Lepka. Pa gdje bi Janez? Janez je gdje ti na mene debelo. Gdje? Na vreme si? Ti minut ću ti Praje vreme. Vremena klapeta ovdje kada ću me peli. Ova širina ne, tukaj, šta znate što to nema da Bravo, igraj! Bravo, ajde, igraj! Bravo, bravo, ajde! Šut, bravo! Bravo, Mario! Nema posle. Ali kaži poslije na polovreme. Ajde u šteljen, ajde u šteljen! Sjega, bravo! Moram se čuvati. Lijevo, lijevo. Bravo, Mario! Jebi ga, sije na kraj te zelo. Ide na telefonu, neka te daš što pušta muzika. Ja vam ovim
Sve Miloševski. Evo školski, ja da šujem bakle, odmah doktor Jošan. Ništa ne. Alex! Alex! Doj gore. Nemate šta ti je. Igor od Sumori, koji je igrači? Zna da se posle njegu budu, na strana više izlezen od duelu, sad idemo na red. Prva liga, Ti Boni. Oj, Toni! Ide da. Zato. Bravo. Oja Krki daja, bravo. Pozadi igrač. Bravo, deca, vaka Super, činča, bravo. ajde, prva tora. Bravo, bravo. Ne šut nego god ja znaš. Probaj, bre. Super. Najde nišano do posle. Ajde, slijeden gol Vardar, Brojnica. Slijeden gol Vardar. I na X igraš više, ostatak. Bravo, bravo, deca, bravo. Ajde, naši se, ajde. Kako igra kupa sve su ova pozadi, tako je sada su balje tako igra, onda da posljede se nema, da ovo Bravo. Ne, to mora veće se gledati. Ništa, ja, Sudija, neka sedna da reći. Pet duši Stanadić. Naše to ni naše. Delegat, kaži neka se povljeća ti je tamo, ajde. Četvorica u teren. Veze su mi, a ti kaži im da ti je tamo da se povljeća. Ide Neno! Četvorica tamo se. Neka se povljeća.
Postavi tuka! Bravo, Leandro. Bravo. Jako bio Dizaj, brat. mu prla u poruku bio negdje gledaš. Vodi ponapredno. Bravo, bravo! Skupljeno je brzo novo. Ako je slabo. Od centar veliko stigne. Vidio kad Petruša. Ajde u pola veće od vani. Nećete pozdraviti? Bravo! Ajde go provjeri, ajde. Bravo, bravo. Bravo, Jandro! Ova pivo imaš. Radi Marko. Sređaš je brzo. Gajde, ovaj ne gosti još. Sedlarce, gleda se sobraje. Ne si nekog. Penal, penal! Ne, Idris da reče penal. Sam si, bjegaj na se, nosi, bjegaj na se. Nosi, majstore! Digni mu loptu jednu. Da sobi na Sam si. Mađo ga nju. Ама не му барај ти тамо топкаш, не му барај тамо топка, по линија traži. Mađo, Mađo! Mađo, Den, Mađo! Mađo. Sige, bravo. Šepe. Ora! Bravo, dojme! Puškija!
Бегай ти болje исторiju. Сам си Деjan. Bravo. Daj, pa je si. Nema se li izlazija, to je. Čega si igram ne? Dobro su bila spasi dobro. Kako veže prava. Gledaj. Bravo, Jandro! Nikoga stigaš, Aleksandre. Bravo, igraj! Bravo! Ne znaje! Ne znaje! Ljuj! Bravo, Jandro! Faul imaš, alo! Faul! Kako te knjižao je faul, neka bila. Ne može nima staviti. Martin. Ajde, odegrali. Bravo, Toni! Mali me. Ajde, Čičo, odmoren si, ajde, sam! Lepo, dajte se jednaš, be! Ajde, Gerovski. Nema krde, otvorite neko. Ne se nervira, ne dojem ja. Ako niste vati. Kako me ostavili? Ti dan pred samim. Ajde tu, čima ušteden, ajde! Ajde, duplo pobjede! Nastavnik. Peterec. Ne, ništa. Što ime? Bravo! Ajde! Mnogo, pimplanje, mnogo. Mnogo! Bravo! Čim imаме шут да погоди голе, ама да погоди. За Любоден знаеш ли голе на едно? Слободен? Centar, bе. Ето, на град. Тетец. Купот на Тетец. Гол. Dobro je, Vlatko. Nauči. Bitno, najverna publika ima. Zo, posljedno. Koji dade gol, be? Ja. Na sve? Ti? Su ko? Su ljevati ili desno? Lijevo. Lijevac si?
Vander sam i ova dete kaputičku izgleda malo. Ne, tako je. Dobre, ajde. Ajde. Perica. Ej, ame daj pušti jedan banani i uloži malko kako sam ovako. Ej, pušti jedno pivo. Ne, dobar je da osjeća, odbrani dobro. Pet kata! Pet kata, Miho! Mesela. Kırgaleyeceğiz bici sen. Bravo ya. Evo, koću vezuje se. Koću vezuje se. A ti je stvarno koje mjesto si dao? Što zvoriš bilo? Prvi uvjet jedno vrijeme. To je počeo, kad mogu postojati. Najgore. Dobro bi igrat ti što bi. Mi nemoj da se zove. Bravo, bravo. Ajde, ajde, ajde. Dobro je! Mađo, tvoje, Mađo! Ajde, igrač! Mađo, najme šok se, Miho bi šok. Dobro, ama se vraćaš, ne možeš stati. Što digna offside ove na sredini. Čisto, ali on već od poslije. Ma pa, ne dosudi ovdje Marko Dina na nulu. I riječi. Ispravim greška to. To već je što? Ej! Bravo, ajde. Miho, Miho, Ajde, ajde. Ame čista veže! Opet! Čisto opsaj, ajde. Ome vzdaj izdeziti me! I da je ovce će vikaš neka nije. Pa nema var ovdje. A drugi od beše, a to ovdje beše, a to drugi od ne znam. Bravo, bravo. Tvoje, Miho, tvoje! Aj se. Ne, ostao ste na meni. Ne može, Kırgaleyeceğiz. Pa ne može, brate. Znaš me Bože ovdje ovako što ne vidim. Kad dojda mi slika i mjesta. Drugo je Mario ovaj. Gordon je Mario Mogo. Pretvori jave! Zašto mora da je komplicirao ovaj? Da. Ajme, Andro, dobro. 23. Ej, ajde. Bile, nije piše. 23. Igrač, imate tamo! 23. je ven. 20 minuti! 80! Po korektura, nema veze.
tebe dolje. Pušti ja pred tebe, pušti ja! Sike to Niko izlezi! Ajde, ne! Ne ti ne! Ajde! Niko izlezi, veti, Vika me izlezi! U offside beše! Izlezi ti, Vika me, izlezi! Ne od tjeren, od offside! Čuvaj, čuvaj! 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 Polako, polako! Samo za trener si ti. Neka ima, brat. Zvazna kamerata. Čip je tvoja, čip! Uziš polobar će najde od čipka. Čipka vrem topka da go će pati nema mrdanje. Aj polazan, Miko, vratete se, polazan! Ja sam to. Aman tebe vije. Igor, kaj si ve? Prije. Sam. Ova de ti. Ostaje ove, ostaje ove. Ne sega! Au, au, au. Ej, bolej! Bravo! Šut, Mario! Petka najde to. A? Kako nam brzo čim Sigeta go stignu da nam dva pati u centar go gledam. Pa moraš, vidim težo, samo ništa. Ne, sad kad imaš ne izleta, ne zato, ne izleta, znači pravo na top da go čekaš. Bajcar gi legna, od ovdje šprit, ne vleze on mogu. Go pravdam baš. Go pobeg na drugo toga. Dimitar pobližku do Malija. Onda jaki zajednički goj, brzi se, Jandro izete ovaj brz. Ostaj što opsad, opsad беше той, да, не, той ще води топката, не. A zašto mu rekao? On zastaje do nego na... Марио MVP на надпреварале. Озбилно. Šta беше ovdje svi trojica zastane? Anje igrač, Anje, Boki, povrati se, Anje! Ovo reče Toni, ovo brzo kad živno, ga vidim. Ne, sekoš i toj šah što ne igra, ja znaje koji će od drugi da što igra. Ostajte ih i me neka igrava. Evo go. Abo ostajte neka igra djeca. Šah, znat koji će ti od strana što gledat, ne ti što igrat. Šut, daj i gibuni nesite. Ajde, ajde!
će ima. Da me vide da je 16-setnik i legna. Edi, vežu 16. Veže na linija i zato se sprpelja. Ajde da vetru se natamo da proznavate nekad. Begaj, Čipi, begaj! A nije natamo se znavate. Igor popio, ne? Igor. Seda! Ajde! Svaki se pojedimo, nemoj šut, ajde. Nije projde slabo, brzina samo, nema tekma. Ajde, dajmo gol. Čipka te trenira! Te trenira so Šiševo za šprint! Go, Čipka! Čipka! Sudija, pauza voda, sudija! Sudija, pauza voda, već! Pauza voda! Alo! Evo Čipka, odi! Kako radno vidiš? Jando, izbrkaj gi nabor malo, izrezite malo, odmorite malo. Bravo. Ješene se ponavlja košte. Aj, tuka, ajde. Legaj be. Doktor neka vika. Evo Joško, ajde Joško! Sudija, daj mu crven na petka za izbrke go napad. Samo ti pregovara čovjek. Ovo će dale gol. Sike veđo, sike linija! Treta. Čuvaš ještě neku trku? Čipka, ja mu rekao, faki, gotovo. Kažem da Čipka izdaje. Dođe. Kačetka? Isti kurac.
Varu Sodinije ne može da vodi, jer to je sam si. Sam! Protivno, ali ajde, ne znajte. A vi idete naprave, što se vratite nazad, ej! Mađo. Bene Andropolinija, bene Polinija, nosi. Boje, sam, Pazi! igre, nema ništa igre. Eto ti ovo, bravo. Finta mu više. Kaže da se tapačke mame. Znači, desno, znači... Aj, ajde, stigaš Božidar! Bravo, Golman! Da sviri bolan. Ne. Nema nam džatija u... Sike tvoje, Sike! Ostaja! Ajde da se... Igraj se lijevo! Ajde, finta i... Pušti mu glavno, bravo! Nogu be! Daj se ove! A nazad da ti te sebe, alo! Aj, Mađo, stigaš, brat, ajde! Ajde, ne mora za nego, za nas! Ajde, igrač! Naše, nema! Nemaš ništa. Sjega me čisto ti mješeve, brat! Kasniš ti, brat. Nemaš offside-ove, kasniš ti. Ne si u linije. Ne si u linija, bratu. Ne si u linija. Miho, lijevo, Miho! Jandro, ne vikaj moja, zite mi propusti! Mirna ne pati, moja! Goran, vikni po tvojom, be! Udri gome! Moja! A ne kupim tvoj pa nego ako. A me Bog da čuva. Bog da ti stvarno. Sam, Sam!
Dragan, dojdi večer. Prima koordinacija. Da sam ga kopnjati kompjuter. Ampak tvoj ne se prepravlja, doktor. Se prepravlja. Ne, pa Sike pomora izven. Ave neka mu da jedan primjer cijela ajde. Aj, još je 3 minuti, ej! Ne može nek, to je zezano. Što će ti više 19, stavi to dvije. Ovako, onda se odlačam. Ostanu igrači nego će vrati se polazat, vrati se! Če go povrediš još kopaj. Ej! Ima izmjena, ništa ne može. Jedan u vidu da Sike da Batman i prijatelji nema na šal. Cupka u mene. Ja Batman go. Ajde, igrač! Lagaj! Vage, daj mu vamo topka. Faul napravi! Gdje se duši, ne da se vrata do gdje. Aj, vrati se nazad! Da možda stigne do skine. Poskrenuje šipe. Ajde, sudija! Dobro. Kraj, sudija! 46. Dragan, kaži vam trpa nešto je klizak. Dvajca. Nema. Hop, hop, Igraj tu što 15 minuti, be! Igraj tu što 15 minuti, može će davat gol! Sudija, ne sviri ušte 15 minuti, brat! bravo sudija! Neka ima! Bogdanovski, Petar. Daj si, Petar. Sedi ovamo. Če se denara vi padne, ne frlajte ako imate. Dajte ti. Dragana se, a? Dragan, Ne vedi. Zižav će si kupiti. Ajde, Sike tvoje! Oman! Dajte muzika, neka lupa. Sudija 49 si! Morija igračite. Koji si be ti? Aj, pojavi se. Pa pričite, brat, jesi zapamtili tvojte? Tu za moje on je tamo. Evo ja. Iskačit će vam ime na time. Brat, kaže, ete mora sudijavati 37 ovdje na dijavu.
Ti bio Kristof ti. Ajde, neka Potigamo pozadi. Urime! A, ovdje dođeš, bjegaš, a? Aha, aha. Najbolji bježe! Dare, dogovaram tetak što da remo se sam. Što? Što preko tetak? Koji be? Ajde. Da.